Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Siapin sembahyang salat Hidayah, Pak. Sampun siap-siap pakaian raya. Alhamdulillah. Mungkin perlu pakaian baru lamun araq nu side. Nggih, pakaian baru, inci baru, bubur baru, sepatu baru. Untuk nika, silaq tiang pelungguh pelinggih, setelah kita memuji kepada Allah, bersyukur kepada Allah dan berselawat kepada Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lewat ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahanlah makin menunjukkan rasa cinta dan kasih kangen kita jok Nabi kita. Mudah-mudahanlah tiang bareng pelungguh pelinggih akan mendapat bantuan dan pertolongannya kelak pada hari kiamat. Dengan ucapan ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi kiram, syai'un lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah, bareh sebaca Fatihah, baca doa silaq, sampai mana ini kita baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil lailatis sadisati wal isyrina yarfa'ullahu lahu sawabahu arba'ina aman. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Pada malam yang ke-26, malam Sirubilai, Bapak Ibu, tanggal 26, jadi Nabi ngendika ceritaan menantuna Sayyidina Ali, sai-sai beribadah pada malam yang ke-26, mengucapkan kalimah Allah sekali, mengucapkan kalimah Akbar sekali, malah beleq pahala diangkat oleh Allah baginya pahalanya seperti pahala orang yang beribadah 40 tahun. La ilaha illallah. Sekali lampaq ngaji malam si mangkin niki, lampaq niki, maraq beleq 40 taun lekaq ketuk-ketik ngaji. Nike beleq pahalene lamun terekeng pahala. Laguq lamun terekeng pahala nike ye sejama leq hadis Nabi kena sittatu asya tuhbitul a'mal. Enam sesuatu yang merusak pahala amalte. Al-istighalu bi uyubin nas. Pertama-tama, adeq ndaq tiang pelungguh pelinggih mencari aib-aib orang, mencari kesalahan-kesalahan orang. Dendeq pite alur lamun iye taune, iye wah taune. Dendeq ulaq ite campur-campur. Laguq iye ndaq main, lamun ite campur, nun, campur ite. Lenu padahal kepeng tebeng si semame bilang jelo, laguq wah laguq bengke. Yan istighalu bi uyubil khalqi nike, bi uyubin nas. Mencari aib orang. Menceritakan aib-aib orang. Jadi selama dengan nika dengar orang kata ceritaan ya sili, nika termasuk fitnah. Termasuk arane fitnah. Laguq lamun dengar orang kata ceritaan ya ndeqne sili, buq senyum ya karena bagus, maka itu adalah sawab. Nika arane pahala. Nggih. Kedua, bapak-bapak, wa qaswatul qulub, dengan saq keras ati. Mele bebuka siq pecel, laguq pulak pian senyumnya. Ke pecel, pulak pian kedok. Kain kedok di berkolong. Mudah-mudahan ndak naraq nggih. Nika dengan keras hati, dengan keras kemauan. Nah, nikilah silaq napi salah lama nika. Jadi tekad nika ibadah betul-betul lillahi ta'ala kan. Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Fardhan alayya lillahi ta'ala, kan lillahi, alaysa lillahi ta'ala, selapuqne mangkin tiang pelungguh pelinggih. Nggih. Nah, niki teparan aran i'tiqad. Adeq betul-betul i'tiqad tiada tujuan kita, hanya kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ulama-ulama hakikat membagi tiga i'tiqad tiga. Pertama arane i'tiqad, kedua arane mu'taqid, ketelu arane aqidah. Jadi i'tiqad, mu'taqid, akidah, bapak-bapak. Jadi saq aran i'tiqad nike orang yang punya kepercayaan di dalam dada, di dalam hatinya. Kepercayaan orang yang percaya kepada Allah di dalam hatinya. Niki adalah tentang adanya Allah. Yakin. Ia demi usalli fardal isya'i, subhi, maghribi, asri, selapuqne nike, ia yakin bahwa sudah didengar oleh Allah di dalam hati tiang bareng pelungguh pelinggih. Napi bisikan atinte wah dengarne isiq Deside, isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki arane kepercayaan yang ada di dalam hati, ia teparan aran i'tiqad. Lalu i'tiqad nike keempat, araq aranne i'tiqad Jabariyah. Nah, niki saq beleq di dunia niki, bapak-bapak. I'tiqad Jabariyah, i'tiqad Qadariyah, i'tiqad Mu'tazilah, dan i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki i'tiqad yang terbesar di dunia. Niki. Pertama, lamun i'tiqad Jabariyah, perbuatan baik dan jahat itu perbuatan Allah. Tidak ada pada diri makhluk itu usaha dan ikhtiar yang memberi bekas. Nike i'tiqad Jabariyah teparan. Namun dengan Jabariyah, seluruh pegaweante saq bagus, seluruh pegaweante saq lenge, sino selapuqne pegawean Deside Allah. Ndeq naraq sangkut pautne, ndeq naraq hubunganne kance pegawean Allah. Perbuatan yang tidak memberi bekas, niki ie teparan aran dengan Jabariyah. Lamun araq dengan maraq nike, timaq ku berbuat bagus, timaq ku berbuat lenge, niki adalah perbuatan Allah sendiri, ndeq naraq usaha ikhtiar leq aku nene. Nikilah teparan aran i'tiqad Jabariyah dengan i'tiqad terbesar juga di dunia niki saq aran i'tiqad Jabariyah. Pahale tengaji, nggih, bengne tapendeq siq Allah Taala pahale nike leq diriq tiang bareng pelungguh nike urusan Allah. Urusan Allah. Sing penting tiang bareng pelungguh pelinggih menjalankan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memerintahkan kita menjadi orang belajar ilmu. Karena syarat-syarat guru malik. Syarat-syarat guru nike, pertama, guru nike agar dia mengetahui ilmu zahir. Nikilah lamun istilah dengan tarekat, syarat guru mursyid nike. Guru saq mursyid. Guru saq mursyid nike ye wikanine getaran atente, taoqne maksud dan tujuante. Nike. Jadi, adeqne mengetahui nenaoq ilmu zahir isiq dengan saq jari guru nike. Niki saq pertame. Kedua, agar dia mengamalkan ilmunya sehingga dia sampai kepada natijahnya. Nah, nikilah. Jadi, si kedua, adeqne amalan, ie muni, adeqne ongkatne, basene saq muni nike, adeqne amalan si ie sendiri. Kalau sebulan terserah untuk masyarakat luas, ngamalan aoq, ndeq pun aoq. Tapi dia yang mengeluarkan kata-kata nike harus dia amalkan ilmu yang dikeluarkan. Sehingga sampailah kita kepada natijah. Nikilah bapak-bapak, ndeq tebecerite ke pacu-pacuan ku zikir, kita sendiri ndeq tezikir. Kan ni lueq dengan sebarang nike. Suruq dengan pacu-pacu sembahyang, ie sendiri ndeq sembahyang. Nah, lamun tesuruq dengan pacu-pacu sembahyang, ite ndeq pacu sembahyang. Lamun pacu-pacu suruq ngaji, adeq ite pacu-pacu juluq jari dengan ngaji. Nikilah Bapak Ibu. Mudah-mudahanlah, karena lamun sampai natijah nike side, ndeq araq idap nain telampaq jok kebagusan. Setiap perbuatan baik nike adalah kita kerjakan. Ndeq araq idap kabot, ndeq araq idap tipoh, ndeq araq idap segala-galanya, pastilah itulah orang yang sampai kepada natijahnya namanya. Nike, tapi natijah nike adalah merupakan ia mendapatkan buahnya. Mauq ie buah. Mauq ie buah. Buahne wah mauqne. Niki lamun amalan ilmu saq ceritean nike, insyaallah dia sendiri akan diberikan buahnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Kemudian yang ketiga, guru nike agar ajarannya, agar berbekas ajarannya di hati pendengarnya, di hati murid-muridnya. Jadi, nikilah bapak-bapak, adeqne merase idapne di dalem hati serubarin pelungguh pelinggih bahwa ilmu nike, ie masuk ke dalem ragan pelungguh pelinggih, supaya berbekas ajarannya di dalam hati sanubari murid-murid tersebut. Jadi, berase pertame, ibu-ibu, rasene araq idap pertame, baru pertame aranne i'tiqad. Karena sawab kita, niki sawab niki artine kebaikan, pahale. Pahale nike araq pendapat aranne Jabariyah, masih beruq. Perbuatan baik dan perbuatan buruk atau jahat. Hanya itu perbuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada pada makhluk usaha dan ikhtiar yang memberi bekas. Ndeq naraq usaha ite, naraq ikhtiar ite saq memberi bekas. Karena ie doang Allah Ta'ala itu pegawean, apa nike pegawean terbagus Allah Ta'ala. Salaq nike leq diriq tiang maraq pelungguh sebagai orang ahli sunnah wal jamaah, wal jamaah. Nike tekanggo lamun ite, karena ite ndeq teberiktikad dengan Jabari. Si kedua, Qadariyah. Nah, niki iktikad juga. Lamun kena napi iktikad, napi tarekat Bapak Ibu, lamun kena tarekat Qadariyah, tarekat yang menyesatkan nike. Sesat wah side isine nike. Tarekat yang benar itu adalah tarekat Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Nike yang benar, lamun Qadariyah. Iktikad nike iktikad yang menyesatkan. Jadi itu bedanya. Jadi ada perbedaannya. Lamun tarekat yang dibawa oleh Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, ye sebaran aran Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah. Itu yang dibawa oleh Qutbul Aulia nike, wali dari seluruh rajanya wali. Kembeq nampun Syekh Abdul Qadir nike jadi rajan wali, Bapak Ibu? Karena di waktu Isra wal Mi'raj Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dari Nabi langit yang ketujuh sampai Sidratul Muntaha, wah malaikat Jibril ndeq bani wah. Ndeq kaji bani, langsung Muhammad terbakar kaji. Datanglah roh daripada Syekh Abdul Qadir Jailani, ye linggihan si Nabi, taoq nganjeng, pun ndeq jauq terbang jok Sidratul Muntaha si roh nike. Nabi dan Nabi, wahai roh Syekh Abdul Qadir Jailani, wa anta fid dunya qutbul auliya. Nanti kamu datang dunia menjadi raja daripada seluruh rajanya para wali-wali Allah, wali-wali Allah. Nikilah bapak-bapak sami jamaah pengajian sareng Syekh Abdul Qadir Jailani, ibune, bapakne sareng Abu Saleh Janggi, bapune aran Abdullah Saumi'i, nggih, bapune jarine. Inaqne aranne Siti Aminah, Siti Fatimah, siaq inaqne nike. Nikilah yang melahirkan wali. Bau siq telahirkan wali nike leq side tiang, Bapak Ibu, kuncinya satu, jangan makan barang subhat dan jangan makan barang haram. Niki kuncine, lamun ndeq keloran barang haram, barang subhat, barang makruh, ndeq tegawe, insyaallah akan lahir seorang hamba Allah dari rahim ibunya, maka dia menjadi waliullah nanti. Manik, laguq ite ngumbe jaq bau anak jarinte jadi wali, ndeqman keruan apa-apa batur waktu keretek. Cobaan besi ini. Lagi jadi pengawis, dait pun di batur masak dait lolo. Kawan rebaq isiq awisne. Guna puter. Nike ngumbe jaq bau jadi qutbul aulia. Silapane kan. Nike cerite Abu Saleh Janggi kan, leq haul-haul nike teriwayatkan, ie beribadah leq pinggir Sungai Tigris, beribadah sampai 40 hari, 40 malam, tidak pernah masuk rizki ke dalam perutnya. Kebetulan niki saat ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala, saat nike bebalik nendang kokoq nike. Ririq bae apel nike tedais umbak dengan empat apel nike. Saling julu, saling mudiq. Napi basen Syekh anu, Abu Saleh Janggi, "Oh, ni rezeki Allah Ta'ala ni." Setan pegawean nike kan. Setan, padahal ie ndeq nuah jatuh anu pegawean sama kemana nike. Namun turunlah nembun leq kokoq nike. Pun daharin ie, pun keloran, jeraqne keloran ie, istighfar langsung. Astagfirullahalazim. Ndeq kuman ketuanan apel ni wah kakenku. Masya Allah, mbe ne pejaq pete kane tunggal apel ni. Kebingungan, minta petunjuk kepada Allah. Jadi bergetarlah hatinya, kena duruslah kokoq ni. Barang misal nike jaq beribadah dole eleng, tolong samblah duit dai. Eleng ni, jadi samblah tu, dulu. Nggih. Ya Allah, setengah riwayat 22 hari nelampaq pete tunggak apel. Pun daitne apel nike nuntang lolon jok kokoq nike, kokoq Tigris nike. Uni lolon apel ni. Pun ngolong liwat terus ditu. Dateng-dateng derike bapak-bapak, ibu-ibu, daitne dengan toaq itu, anu nike. leq kebon nike, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak." "Waalaikumsalam. Sai ente?" "Tiang niki aran tiang Abu Saleh Janggi." Kemudian saq toaq niki aranne Abdullah Saumi. Ya aranne, "Ape perlu meq?" Nete keno. "Ye salaq tadah niki, Bapak." "Ape salaq tadahne?" "Sang buaq apel de eleh araq empat. Siq lapaq tiang 40 jelo 40 malem, ndeq tiang wah tame rezeki dalem tiang-tiang. Buq embun tiang niki kokoq niki eleh, mangkin jaq tiang dateng jok deriki, jaq tiang nunas adeq de halalan." "Oh, kanak bajang, adeq de tao, ndeq araq halal, ndeq araq apel jaq halalan." Mun tiang langsung tiang goloq. Rapi, mesti langsung selalu dia jaq ganjel nike. Ya Allah, nunas halal leq Bapak apel nike. Ndeq ku halalan. Nike. Udah mengeno jaq lamun ndeq halalan karena sang sengke lalo idap de halalan karena jate anu, tiang tunas bayah, Bapak. Ndeq araq apel jaq kujual. Ya Allah, lamun tiang jauh kan, lamun ndeq araq apel, dan ni banyak apel dulu ni, jago ikan. Kan jaguran tebeng juga pedebili nyulik, palengan ni juga setuano, bayah ndeq, halalan ndeq. Ngumbe aku tadi halal, silaq Bapak dulu. Karena bajang basen Abdullah Saumi, lamun mele, Pak, halalan apel no dengan syarat meq memanjak leq aku 40 taun. Ya Allah, 40 taun dia memanjak. Banyak tiang gawe, Pak, sasuan ku kebon ni. Kance isian ku ndaq beng kosong ni, jedingku, si air. Napi ndaq dikata, karena buah apel wah telanjur. Ongge, Bapak nomor sengaq napi. Abdullah Saumi bahwa tahu bahwa Abu Saleh Janggi ini adalah seorang waliullah juga kan. Lamun nike syaratne pun halal, Bapak, napi ndaq dikata, nggih. Mulai dan nyasuq, dia jam 11 mentelah nimbak. Niki sembahyang. Sembahyang hanya toaq Abu Abdullah Saumi side. Tetep selime waktu nike mati nike doang gawene. Keletak-keletik, keletak-keletik, sampailah ie 40 taun. Ape no? Kena dianu lah. Nggih. Jari, demen wah sampai 40 taun, bergetarlah atene Abu Saleh Janggi bahwa apel nike jaq tehalalan masih dengan saq toaq nike. Bu, dateng malik kebon wah penuh sekene sasone. Terus bong ndeq nuah kendur aiqne. Dateng malik, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Sampun 40 taun niki tiang memanjak. Bong de ndeq nuah kurang aiqne. Sekebon sekene galoqne bakal sekediq neman tiang sasuq. Mangkin nikilah saatne jaq tehalalan." Napi lah Abu Saleh, Abdullah Saumi, kanak bajang, ndeq ku halalan, ape lo dah kami wah 40 taun di sini. Ya. Umur papi hidup belum kuntik na ya, kurang pula lo. Ape no? Sanu nasi no. Lalu, kan, anu, catering, kurang lokal catering, si wayah ni lah, jago dua pilih. Anu kurang. Pak, napi syaratne ampoq ne bau halal besilaq? Wah 40 taun, lene 40 taun tiang turutin side. Nimbaqan ku jedingku ndeq nuah tao kendur aiq jedingde. Mangkin siq penting adeq bau halal. Kanak bajang, lamun mele halalan anu niki, apel no sempat no dengan syarat ne merariq kance anakku. La ilaha illallah. Itu ape badaq? Pejok inaq te ite ni. Lamun dia mele ndeq kuhalalan dia. Ndeq kubadaqan te side manuk merariq. Pertame, anakku ye bute. Allah, ye bute. Nuh. Kedue, anakku ye kedok. Ngelek tuli. Nuh. Ya Allah, mene kedok, mene bute. Ketelu, anakku ye pakoq. Ya Allah. Keempat, anakku ye dempang. Oh, suku jaq ngene, sunggi jaq kokoq ngene. Mene kedok. Kene adiq malik, adiq kau malik, ngene laun ngene. Ya Allah, ngumbe, lamun mele, anu halal, lamun ndeq, ndeqne halal. Mikir, ya Allah. Sengke barang halal ni. Retik-retak, nembo sepikiran arwah ku mele, bemain. Penting halal tame dalem tiang. Nggih, silaq Bapaq mele wah tiang. Oh, lamun mele, tekuihan kiai, tekuihan pengulu, tekuihan saksi lawan nike pun tetikah. Tikah-tikah. Sore-sore nike tikah. Oh, ujung putun kebono tao balene. Tao balengku. Anu betuk beda senginame. Sambil lega apa hendak dikata, barang sudah ditakdirkan masuk dalam perut adalah barang yang tidak halal. Jadi, demi kehalalan, lega dateng-dateng tiga, ime tame ketok lawang, tame lawang penyengker, ongkat suara ngaji nike, ya Allah. Maraq suara Maria Ulfa. Solah suarane. Kan dia kan, oh, pakoq. Ini suara ngaji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugul-sugul maraq buraq. Si nges. Oh, ndeq nie sedinaqku nie perlu larat pelari, tulak. Sengaq badaqne ku inaqku bute, mbene kedok, mbene pakoq, mbene dempang. Laguq ne, ya Allah, dengan ndeq naraq wah tekentul siq duri. Ndeq wah tekentul siq kelikit. Pelari tulak. Ya, maka me tulak. Abu Saleh, ya. Bapaq ndeq nie seninaq tiang nike makan seinges lalo. Oh iye, wah anakku no. Ampoqku kene ie pakoq ndeq nuah ngeraos kance dengan mame selainan siq ante. Ampoqku kene ie bute ndeq nuah sugul langan leq bale no, langan leq laleq no ndeq nuah sugul. Cuma dia melihat Quran dan kitab. No, nike side. Ampoqku pade ie kedok, ndeq nuah dengah suare kecimol. Ndeq nuah dengah suare kecimol. Yang medare mangkin ni kanak-kanak nande, ya Allah, ndeq nuah kecimol. Selapuq apaqne gatal, naine gatal, imene gatal, selapuq gatal bahkan. Genit. Ele berani sugul, kita kecimol. Ampoqku kene ie kedok, ndeq nuah dengah suara-suara yang tidak-tidak. Tapi ndak dikata, jadi ini kan, lalo nepite malik, ya Allah, jadi kaji. Itulah yang melahirkan yang namanya Syekh Abdul Qadir Jailani, qaddasallahu sirrahul aziz. Iya, sudah haulan-haulan. Karena thariqah nike dari Rasulullah ke seluruh sahabat, sahabat Abu Bakar, sahabat Sayyidina Umar, sahabat Salman Al-Farisi, terus tebawa sampai side tiang niki, ane ngelek tarekat nike. Kan wah, sampun dia cerita pinggir dengan tarekat mati, ye keset awakne kan. Dengan hakikat ye gemuk, dengan makrifat ye telang, dengan syariat ye hancur di tanah. Nah, mudah-mudahanlah tiang maraq pelinggih niki akidah te. Jadi, iktikad no kepercayaan yang ada di dalam hati tidak akan berubah-ubah. Bahwa Allah itu ada, Kemudian muktakid adalah orang yang percaya, orang Islam, orang baligh, orang berakal. Itulah yang disebut dengan kata muktakid. Niki Pak Mahmud. Muktakid orang Islam, orang berakal, orang yang baligh, ie teparan aran muktakid. Kemudian si ketelu, akidah. Akidah niki yang dipercayai, yaitu zat Allah yang maha segala-galanya, yaitu yang ada. Niki yang dipercayai itu yang ada adalah Allah. Pada hakikatnya, sekeq siq araq Bapak Ibu di langit maupun di dunia niki, hanya yang ada itu adalah Allah. Lamun side tiang niki araq te araq majazi, araq te sewaktu-waktu, lamun dateng saat te jari dengan ndeq naraq, ite ndeq naraq malik maraq pengan. Araq, sehingga niki merupakan proses. Sai-sai mele bertemu dengan Allah, prosesnya adalah meninggal dunia, meninggal dunia. Ie doang ndeq te jaq lewati nike selapuqne, ndeq te jaq lengkaq, ya Bapak-bapak. Ya Allah, ya Karim. Nikilah إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabila ajal itu datang, tidak akan bisa maju dan tidak bisa akan mundur. Lamun taoq jam sekene, taoq te detik te menit te gen kebait siq pemilik te. Karena 1000 azimat yang turun dari langit yang dibawa oleh malaikat. Tapi Allah menentukan pada hari itu akan dicabut nyawa kita oleh malakul maut, kita akan dicabut nyawa kita. Nah, nikilah sehingga datanglah ayat si beruq. Lamun ajal niki tiba, ajal niki datang, sekuale araq jari ling te doang, Bapak-bapak. Araq jari ling te. Nah, baruq nuleq langan Mekah, pun tame jeding mandi, kedesor rebaq mati. Padahal ie wah memang ditentukan maraq nike siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang maraq pelungguh pelinggih dan dapat berwasiat lah bahasa Nabi. Berwasiat jok anak jarinte. Maraq nike berwasiat jok seninaq. Kan maraq nike, ni itu dengan husnul khotimah kan. Pada ie. Nah, nikilah teparan aran i'tiqad, mu'taqid, dan akidah. Jadi kepercayaan siq araq di dalam ate bahwa Allah doang siq araq, aranne i'tiqad. Lalu i'tiqad nike terbagi jadi empat. Pertama, i'tiqad orang Jabariyah. Kedua, i'tiqad orang Qadariyah. Ketelu, i'tiqad orang Mu'tazilah. Keempat, i'tiqad orang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niki aranne i'tiqad masih beruq. Orang Jabariyah, perbuatan si bagus dan lenge, hanya itu perbuatan Allah. Allah doang pegawean. Jari ente maling, Allah pegawean. Leng dengan Jabariyah. Niki dengan beriktikad Jabari, tidak ada pada diri makhluk niki usaha dan ikhtiar. Ngumbe-ngumbe kudu berusaha, ngumbe-ngumbe kudu berikhtiar. Oh, Allah gen jari tejari maling, Allah gen jari tejari dengan jahat, jahat doang niki orang Mu'tazilah, aran teparan. Lamun dengan Qadariyah, perbuatan baik dan perbuatan jahat itu perbuatan makhluk itu sendiri. Ite sendiri pegawean, tidak ada sangkut pautnya dengan perbuatan Allah. Ndeq araq hubunganne kance pegawean Allah, pegawean saq bagus, pegawean siq lenge, itu perbuatan kita sendiri yang berbuat, tidak ada sangkut pautnya dengan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki dengan Qadariyah aranne. Lamun siq ketelu dengan Mu'tazilah. Beleq juga niki iktikad Mu'tazilah niki leq dunie. Napi iktikad Mu'tazilah? Perbuatan baik itu perbuatannya Allah. Perbuatan jahat itu perbuatan kita sendiri. Nggih, lamun rajin ngaji, pegawean Allah Taala dengan mudah sila. Lamun rajin memaling, pegawean sila sendiri, wano. Kena hubungannya pada pegawean Allah, kena. Iki dengan Mu'tazilah, artinya bapak-bapak. Ndak lekaq ngaji bilang lemaq subuh malam niki, semua perbuatan baik, semua iktikad baik, semua niat nikmat baik, niat baik, maka itu perbuatannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada hubungannya dengan perbuatan Allah. Selapuq pegawean saq jahat, tegawe, nike ndeq naraq hubunganne kance Allah Taala. Ite sendiri ente pegawean. Pada maraq ayat sekena Nabi nike, "Hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat." La yadkhulul jannah hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. Tidak akan bisa masuk ke dalam surganya Allah sehingga bisa masuk lubang jarum, anu, onta ke dalam lubang jarum. Kan maraq nike. Nggih. Nike kan lamun nite Nabi, apakah ontanya dikecilkan oleh Allah atau lubang jarumnya dibesarkan? Nike diriq tiang barang pelungguh, lamun Allah no ye gampang doang, napi lebih sulit. Leq ite doang saq sulit nike. Rezeki ndeq naraq bebangsel ite. Idup menderite. Dengan gamaq luas, rezekine murah-murahne bae. Lepang tendakne. Laeq kerane nggih, tiang girang milu ngaji jok Mataram nike. Lamun teliwat leq kukuq labah saraq leq niki leq biaran. Nah, nike leq bagian Karang Sukun penike. Ampun, ya Allah. Dengan besu lepang di atas. Batok lepang nike. Ampun, ngeroh. Wais, ya Allah. Mun aku jaq ni, tiang belas kali teliwat tok ini. Laguq karena dengan dono masih biasene. Pada mohon maaf niki. Anu, dasan cermin, itu anike, bian tubuh. Bian tubuh, mbe tale tokol. Melamun tai dua lamun. Ya Allah, jaga rajin apa ke sini pun tai ni. Ndeq tai. Apa? Ambun kedele, ai kedele satu di sini. Ternyata Nabi hari ni, ai tahu saq pabrik nike tente. Anu ngetik, ngitik lah dulu. Botol maraq duit tesedikit leq botol no. Ternyata no Cina doang jadi lelaq niki. Si mai negama, yo. Kepecah dewan kopi yang susu, bengkel lagi nasi kata taran bilang seminggu, besar, ada ketuaan di kata zaman nasalur, nafsiah. Ngumbe tu endengan tahu. Lalu dia kata, ya lo anu tu, senjeranan ke, dia tubuh. Dia kebangkin, sahabat kental tekaji, pintu dua dia ketik. Dateng derike, duh. Gitu. Jamban dengan kebun tai ni kan sampai apa-apa dia kata. Kakak diri, dau kena, nah nikilah dua dengan wah biasa. Dia terbau urutan dengan biasa, kita sudah biasa. Mbe tekebak sing, mbe macem siq tiang kumpel. Idung tiang siq minyak kangin, siq minyak sengeh, di telang embune. Siq keras embune, siq kena nike. Niki side leq era tadi, tuntuk doang, era-era nike anune. Teplak. Laguq araq doang langan nesat. Kontrol. Dulu sampai anu side, iye lah, ngembus embun bau, ya Allahu Akbar. Nah, nikelah arene menurut tiang bareng pelungguh pelinggih nike dengan wah biase nimbo teturutan. Mudah-mudahan lah tiang bareng pelungguh biasa di dalam melaksanakan ibadah. Di dalam melaksanakan ibadah. Si terakhir langan iktikad nike disebut dengan nama iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Side wah nike tiang pelungguh pelinggih. Iktikad dengan Ahli Sunnah wal Jamaah nike perbuatan baik dan perbuatan jahat adalah perbuatan Allah. Nike perbuatan baik dan perbuatan jahat perbuatan Allah. Hanya, ya, tapi beda dengan Qadariyah, dengan Jabariyah. Ya, terbeda. Lamun dengan Jabariyah tidak ada hubungan. Lamun ite, perbuatan baik dan perbuatan jahat adalah perbuatan Allah. Hanya ada pada makhluk usaha dan ikhtiar adeq ndaq teberbuat jahat. Jadi, tidak berbekas. Hanya ada usaha dan ikhtiar yang tidak memberi bekas. Maka, pendapat inilah pendapat yang paling selamat, pendapat yang paling najun, yaitu pendapat orang Ahli Sunnah wal Jamaah. Sengaq jemaah lamun araq dengan kenoq side, oh, side jahat doang pegaweande, ndeq araq hubunganne kance pegawean Allah Taala. Nah, nike dengan Mu'tazilah, ipe ongkat nike. Dengan ie lamun pegawean bagus, Allah Taala ipe pegawean. Lamun pegawean bengaq, ite sendiri ipe pegawean dengan Mu'tazilah. Lamun sembahyang pacu, ngaji pacu, bab niki, Allah ipe pegawean. Dateng bale nyempate pacu, nyumpaq pacu, sempataq semamaq pacu, nyempataq semenantu pacu, ndeq araq hubunganne kance pegawean Allah. Side sendiri ipe pegawean. Nah, nike dengan Mu'tazilah aranne. Niki iktikad yang paling besar pada dunia niki seempat nike. Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, dan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ialah iktikad si paling beleq di dunia. Maraq cerite nike anu, seleq radio kan tuan guru-tuan guru nike. Lamun leq Mekah, lamun masih imsak, ie masih kanggo mangan. Side. Lamun ndeqman ngebang, ndeqman. Jeraq bekakenan dengan Mekah. Nike sengaq itu namanya, anu, Nabi perlu kebenaran dari sejak kita selesai salat subuh sampai magrib nike. Lamun ite lamun kale imsak. Imsak nike artine menahan, menahan diri daripada makan dan minum. Lamun ie masih ne bekakenan, lamun ie makan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, baru ne mentelah. Nah, nikilah pegawean-pegawean dengan Mekah. Yang kita di tekedu pegawean dengan Mekah lo di deriki. Nggih. Mun araq waktu, ie teparan aran satu hari satu malam nike. Mun ite ndeqman araq waktu, waktu jeraq bepeh, jeraq bekeloran, jeraq ngangit kan, lamun kena imsak. Mentaram sudah mulai imsak di Bima, masih ndeqman jeraq bekeloran nike silaq bae, ndeqman. Sembawa, Bima, Dompu, Lombok Timur, dan Lombok Tengah. Nah, benar kena Mentaram dan Lombok Barat, Lombok Utara, tunun tau mentelah wah nike silaq. Baik, wahai uduk dulu pada uduk ke sembahyang sunat uduk ke, sembahyang hajat ke, jadi gawe sementarane selesai tukang ebang. Nah, nikilah, ie kenoq ne beleq pahale te teangkat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti pahala orang yang beribadah 40 tahun. Pada hari si mangkin niki, maraq beleq pahale dengan ibadah 40 jelo, 40 taun. Ya, pun dengan sakratul maut nike 40 jelo, bapak-bapak, ibu-ibu, kena bejidal roh te nike dengan malaikat. To langan mele mbot, mbot mele, to langan mbot mele. Lalu dalam kitab Daqaiqul Akhbar, dalam kitab nike, bapak-bapak, lamun dengan luar agama Islam, niki langkung mbot nyawe leq tundaqne, leq bungkakne, berembe kesakit. Sedangkan ite doang bedoe loang langan idung, penenteng, kentok. semangat niki lime ayat tembot nyawen te masih wah berembe sakit. Namun dengan luar agama Islam, dengan kafir sudah mutlak dari niki. Bongkorne tidak akan berjidal-jidal malaikat dengan ruh niki. Begitu diperintah oleh Allah untuk mencabut, langsung angkat dengan bongkorne. Ngumbe sakitne. Ya Allah, dan Nabi ditegecok isiq kelewang 30. 300 kali tecacaq isiq kelewang 30 nike, kance nembot nyawen te siq Allah Taala masih sakitan dengan setebut nyawen nike. La ilaha illallah, sakit gati ya Allah. Terus baru aja ngomong, ya, jika nike sakit lalu karena ya mungkin kurang bekal, kurang napi kita tahu kan. Di mana bekal. Mudah-mudahan lamun pelungguh pelinggih dan tiang yang sudah kubur bekal dengan iman mana-mana niki, mudah-mudahanlah kiranya kalau Allah berkehendak untuk mengambil tiang mana pelungguh pelinggih, adeq te nampil senyum, adeq te melirikkan penenteng kepada yang baik-baik, melihat seluruh keluarga. Kerana nikelah terbukaan kasyaf Allah Taala Subhanahu wa Taala, kasyaf qalbi, kasyaf ruh. Nike kasyaf maknawi dibukakan oleh Allah. Kasyaf ruh terbukaan, kasyaf qalbi. Orang itu selalu hanya bergetar hatinya dengan kalimah Allah. Orang itu hanya selalu bergetar hatinya dengan kalimah la ilaha illallah. Ia teparan al-kasyaf, dibukakan kita kasyaf oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kasyaf napi arne kasyaf ruh, hanya ruh kita perbuatannya musyahadah kepada Allah, mukabalah kepada Allah, mukafahah kepada Allah. Nah, yang pertama dikata, kata nika adalah napi arne alam jabarut dan alam nasut, niki hakikat dan makrifat. Makamnya disebut dengan nama makam muntahi, maka dia mendapatkan fana dengan fana sifat namanya. Makam fana sifat, yaitu orang yang selalu ingat kepada Allah, tidak pernah lupa hatinya ingat kepada Allah, maka itu namanya muhasabah. Di radio ni kali subuh nu, mari kita dengarkan muhasabah. Mulai batur senggeres kan muhasabah mulai nu. Yembun kayu batur, tak laku. Jalanan hidup ne kan. Nu, kayu batur serebak, kayu lurung rebak, bau ne, ne. Jadi ne 20.000 sine tadi insan nu. Sine sambung hidup ne kanca anak jari ne, ne. Mun sebagusan ni pirangan, epin dui, kepik. Bau tujuh rebak dong, jarap anu bau-bau don bun. Jan jadi jarian dua kan, maka side bener ni jero ayah nu. Side napian, side bace bilang kelemaq, bilang jelo, bilang kaleng, nu sadat dengan bali. Oh, sadat. Ape sadat side? Asyhadu, pantes. Side sejuduan habis. Oh, mak kite ya. Dulu ketujuh ite kodik-kodik sejuduan, side dampol. Jangan jangan. Nah, jadi nikilah bapak-bapak. Jadi, yang selalu dan selalu menceritakan kalimah Allah dengan pelungguh. Begitu kita mengucapkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, nika adalah tame contoh kata Allah kan zat, sifat, asma dan af'al. Kemudian kata Akbar nika tame sifatul qahar, sifatul kamal, sifatul jamal dan sifatul jalal. Tame derike. Maka di dalam kedua macam kalimah niki, jadilah dia empat. Satu disebut dengan nama alam insan, dua disebut dengan nama alam ajsam, tiga disebut dengan nama alam misal, keempat disebut dengan alam ruh. Niki alam kebaharuan semuanya. Baharu selapuqne nike. Alam ketuhanan adalah alam wahdah, alam wahidiyah, dan alam martabat nike. Martabat wahdah, martabat wahidiyah, dan martabat wahidiyah nike, ye teparan aran martabat ketuhanan. Lamun saniki alam insan, martabat alam insan, martabat alam ajsam, martabat alam misal, Martabat alam roh nike martabat kebaharuan. Ye baharu selapuq nike, bapak-bapak. Hanya yang tiga nike doang. Yang pokokne dengan yang mengetahui martabat tujuh nike, kan telu kance empat jadi pire jadi? Pitu. Nah, telu nike martabat ketuhanan, telu empat nike martabat kebaharuan. Alam insan, alam tiang bareng pelungguh pelinggih sebagai manusia, maka masuklah di dalam kata alam insan nike sifat 20 leq derike adalah pire? Pertama, lime, ndeq enem. Pertama, sifat wujud, sifat qidam, sifat baqa, sifat mukhalafatul hawadis, sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Niki arne tersebut dengan nama maqam baqa. Dalam kata alam insan, alam insan niki alam tiang bareng pelungguh. Martabat alam insan masuk sifat 20 di dalamnya adalah lima. Sifat wujud, sifat qidam, sifat baqa, sifat mukhalafatul hawadis, sifat qiyamuhu ta'ala binafsihi. Niki teparan aren martabat namanya maqam baqa. Ditambahkan dia dengan nama maqam baqa. Nike saq lima sifat nike. Laguq alamne, alam tiang bareng pelungguh pelinggih alam insan. Yang pun bagusan alam side tiang kance alam jin. Nggih, lamun jin nike lamun taat, lamun taat, jin taat bareng. Lamun ndeqne taat, setan nike. Bapak-bapak. Nggih, dengar dong kata tiang si jin-jin di sini laban. Lamun taat Allah Taala, jin bagus, jin beriman. Laguq lamun jin saq piaq tejari sakit, piaq tejari macem nike, ye setan nike. Yang bisa diperintah oleh sesama kita. Nike si sakti-sakti manusia ni bau si perintah jin. Nggih. Nike mangkin kebalik, mangkin iye, niki side tiang. Eraq kali sekali luah di hari kiamat, side nyeriuq iye. Mangkin kan iye pesen toaq lain, lamun wah magrib, ndeq pade sugul bekedeq-kedeq julu. Nggih, ndeq sugul bekedeq, ndeq lalo ngaji anak putus selaq, kono lepa putus lain. Enggak lebarat, ya pun dolngok doang jarine. Nah, pade tao ngaji. Toaq-toaq no. Padahal ini lama aja bingkut pesela, turun. Balu betul pesela. Memanggil pacebut dia. Ni lalo ngaji. Nike bapak-bapak, ngalai sesang terus punah ite kali ite masih sekediq kancan te, tiang di antara kedua belah pihak. Nggih, tiang paling julu araq. Lo, anu, golongan inaq tiang, golongan bapaq tiang, mesaq tiang paling julu araq. Lamun di golongan papuq tiang, tiang jadi raje. Raje tiang, mesaq tiang besepede masih kodeq. Mesaq tiang berjam masih kodeq, masih kodeq side. Lamun araq musim jangkep, bemper-emperan, dan tiang tebauan. Aduh, kan jangkep. Naraq kance tiang tepadain jamaq sai-sai nike, laun buah jangkep kawe, bekelem-keleman dalem bau. Ya Allah, bui naq sai tiang jage bui jombleng sangketne si tiang ngangkong, bui petekne bekimber-imber si tiang ngangkong. Ya Allah, laguq ndaraq beberi siliq tiang. Wah, ya tiang beleq selapuq pade tiang. Ya Allah. Nggih. Nike lampaq taoq naq sai tiang sepade kodeq nike. Pire kali bember-ember benos gelis tiang ngangkong. Lamun tiang kanggo ape sejaq pian tiang kedeq, ape tiang kanggo, kena bau. Lalu kalau dia melakak soyak kita di daerah. Nike si talen tiang. Sangketne bos tiang ngangkong jaq engke. Loeng wah ini sang ngangkong tekel. Dia nempok dia di depan ni, iye wah metetu si tiang. Angkat tiang lamun araq. petang lapor kena. Si telene, apa iki Tuan Guru, ada hikmahnya dengan telene. Sila, sida film dia telene kan ini polisi. Dipanggil, dia telene apa jadi kan? Nggih, ndeq tele bapak-bapak nike. Nggih, ye tele bapak-bapak nike. Kemudian tele ndeq naraq daging asah no. Ye tele doang. Nggih. Nah, nikilah bapak-bapak teparan aran Maqam baqa. Kalimah nike, kalimah saq empat beruq nike, kalimah saq lime nike disebut dengan nama maqam baqa, maka berarilah ie jok bawaq anune alam lahut, alam yang luar biasa. Maka kembali yang leq ajaran syariat, ye ketuk-ketik bapak-bapak. Alam lahut nike wah ndeq naraq dengan bau nyampe leq derike jok alam lahut. Laguq tame ane syariat. Syariat nike ie teparan aran maqam mubtadi, beruqte mulai merangkak-rangkak gen berjalan. Maka leq bawaq kata mubtadi nike, ie teparan aran alam kulub. Alam kulub nike napi? Maka hati orang yang mujahadah. Maka hati orang yang riadah kepada Allah. Nike teparan aran alam kulub, ate dengan selalu mujahadah. Ate dengan nike selalu riadah di dalam melaksanakan ibadah. Hanya Engkaulah, ya Allah. Walaupun kaji beribadah maraq niki Neneq Kaji, lamun kaji redah kaji kita mesurge, surge kaji Allah. Walaupun ngene ibadah kaji laguq lamun ndeq redah kaji kita mesurge, ya Allah. Nerake toq kaji Allah. Ya Allah, karena Allah kena fa'alun lima yurid. Aku memperbuat sekehendakku. Nemele toloq dengan Hindu, dengan Protestan, dengan Dharma, tame surge ite saq taat Allah Taala leq nerake, ye bau doang. Laguq dateng ayat Quran, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Allah Taala ndeqne jaq salaqin janjine, Bapak-bapak. Ndeq lem side tiang jaq. Nah, jemaq diketuk, jemaq ndaraq, apalagi dengan berutang. Nggih, dengan berutang jaq, paling lueq aroq ye paling lueq berarti dengan berutang. Coba ngoneq deket ruan. Wah, jauh kena perlu. Beng tiang, beng singgah. Coba de ruan ngoneq, padahal nanti nerang. Nggih. Ye laeq tiang tame dalem kubur peralinaq tiang, nggih. Lalo tenagih bayah bako tulen pait nike. Jok nike leq keluarge sade pauq kambut. Terebaqan tiang puntiq, ndeqman berisi puntiq nike rebaqne sing serutang. Buye pungguq lembah tiang derike, dateng balen nini masak, dengan mana, dengan tutupan atine side. Nggih, lamah jagarne keluarge se dengan deriki naq. Tenaq lalo ketuk nenagih. Mele bae ite leq pungguq segelo. Boleh lain lah, sepil tangan dia nyumpah. Ada tempat tu ada salah kan. Percaya nyumpah sepil tangan. Macam mau kata Allah. Gerai nak makan puntingan ini, ini nak masak ni nak. Dendeq beli kuat lepak ni nak isine dia. Dendeq beli mele jauh makan sambil saya makan macam. Ndeq murah ayu wah idup dengan ni, tiang padahal keluarge ni. Ya Allah. Pengen bawang, pengen lueq bawang, sepesel kocek. Ya, tame serutang, Neneq Kaji. Anak-anak sekarang, oke, ala kulli hal. Buye mai-mai lontong, kata, wah, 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 kerja. Dengan berutang no, yang paling ceket nelekah. Ya, Masya Allah, Tabarakallah. Dende wah bapaq. Lamun ndeq naraq bebaraq ini naraq bewah. Mungkin ndeq kelueq-lueq tekan tante. Bagaimana niki semeton silaq lamun mele mati tiang bait pudun tereng tono. Pucuk tereng si kalah jalan keno. Ni, lah, jemaq waktu karung pun jeruk pasti. Dateng due jelo, meh, ye ruan de, wah, suruh ku side ruan sekenian, dateng, wah, lampaq, wah, bulu kepeng. Makan seodaq-odaq lonto. Ya Allah, maka sengeno lalo pinterne dengan ni tiang. Menjemah kali sekali tiang jale ku gemes lepung pun ti odaq dia. Kehalur bin belet-belet payah makun. Ngono lelah ku merut langan kelemaq jangke kaleng, langan kaleng jangke megerib. Langan megerib jam sekeq malem, bejang congok merut mesaq-mesaq maq niki. Ndaraq beberu, ndaraq bedarah, kan. Lepasan kebon Jawa, kance jagung di pinggir te, tekaken, tekarot maq niki, ya Allah. Bu jari-jari ne mako, bu iye korot ne, betul ne. Ye bayah ya, jangke mangkin bande bewah ke tiang. Nggih, putih odaq. Tiang dateng bale, nang masak beside. Timaq de siram siq aiq. Ini masak. Barang odaq. Ya Allah, ini negara lamun odaq kan semain sebut si sabul saya putih. Lamun putih, lamun putih, lamun toaq kan. Saya masak je dengan ini lamun toaq disebut ya ke semprak wae. Ya Allah, tentu ada apa riwayat ya wa hidup dia. Nagih liwat koko malik. Nah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, kat tiang ya. Nggih. Takut gati, ya. Anu utang masih, tiang berutang bapak-bapak. Oh, tiang berutang gati api ini dia. Oh, gati ini. Nggih, masih kecil utang udah. Ike setan doang asal nike, ndeq asal tiang nike. Haji Jurah. Setan travel no lain. Masya Allah. Sabar, yuk, sabar, sabar, dengan sabar, no, duit, no. Sin teganjarin siq Allah Taala, mele sin cupaq siq Allah Taala. Ndeq nyebang-nyebang, ndeq nyebang silaq, lamun dana pakai pelantian goro. Ya Allah. Tetune tiang taoq nike pejumlah utang nike nggih. Basil laeq ne saq tesaur. Keren tiang nggih nenganak. Ndeq tiang taoq nenganak utang. Ya Allah, si laeq ne si. Lamun ie kepeng ie hampir 500 jutaan kene laun jemaq, laun jemaq doang kene. Wite nike laeq nyinggaq kepeng nike, tiang unin leq Mekah tesaur, inaqne wah selesai. Parah, ndeq nenganak kepeng no. Nganak kepeng. Nggih, putian saq ilaq lalo, ya Allah. Bu jauqne surat dateng, kene nangkep polisi kin gede, pecatan be polisi yang gede no mae ke tiang. Mutiang sepah lalo, bayu. Niki, Pak Jumrah, sampai kepeng niki, tadahan tujuh beng, beng kunte. Lamun keburu berekengan, kalau si Umi tiang, lamun utang lemes. Nggih, sengaq ie berat lalo masalah nutang niki, Ibu. Ya Allah, niki Haji Gamal tiang. Dikot jari. Insyaallah taala gin ngial-ngial tiang mare-mare dateng suratne. Tenaq ngupi dengan ie, lanjut bae dengan ie. Kembing ni tiang. Ndeq tiang bace, tiang surat, tiang girang bace surat, ya. Umi ne bace surat. Ya Allah, laguq dengan anak, tiang tinjau. Pas daun jaga, wah, naik ne kepeng nike, beli anak-anak ne di tina ne. Nike subhat, ibu-ibu. Nike arane riba nike. Riba nike. Dengan riba, ngaken barang riba nike nerake doang nike. Naudzubillah, araqan tiang berutangan, tiang berutang nike sengaq tiang tao nike. Hingge barang nike kejadianne, maren dateng pinjol tiang, ya Allah, lemes tiang, angen tiang mangan, angen tiang nginem. Ngene pun, nggak tiang ngowokang, kene tiang paling takut leq utang, utang kebeleq ni kamar dan tiang. Masya Allah. Ini tiang tantang jelo kan. Kan, iya, maksudnya doa dengan berutang tantang jelo. Jelo dulu siap. Di berutang, waduh. Terus elaq akan aku ni. Di berutang jadi kalah bodoh. Ya Allah. Nggih. Jelo kelem tiang nangis, ike nangis. Ya Allah. Catatan, Maulana Petan, bicara ni ndeq sakit selesai. Alhamdulillah. Sebagian di antara wah selesai, cuma ie doang niki leq keluarga Siti Buli Linggerong tak masih sekediq. Kari sekediq lagi ya. Yakin tendin jaq tagih-tagih tu ukuran. Lagi ite ke tangan itu penyidik sahur kan. Nggih, Masya Allah, ndeq napi ratusan juta, kari sekediq gati. Kari sekediq halalan ni bagus. Ya Allah. Nggih. Nikilah sengaq utang nike ie paling berat hijab di hadapan Allah. Ya pun tiang takut lalo bapak-bapak. Lamun leq kubur nike seluruh amal ibadah teterimaq, laguq dateng utang, mandaq wah terus. Mandaq, mandaq momot. Bahkan tulak malik roh nike jok bale 3 bulan. Bemuter leq bale nike enggaq-enggaq ketuanan. Tame menantu, menantu wah bisauran utangku. Wah bisauran seninaq liwat, wah bisauran utangku. Semamaq liwat, wah bisauran utangku. Utang doang. Nike. Lamun wah liwat 3 bulan, naiklah roh nike bapak-bapak ke aras. Laguq nang tengah aras ape? Entah baina sama wal ard. Turun ke pandaq. Yang tebeng tayaq ke atas, yang turun ke bawah, salah satu. Tombang ambing siq angin. Dateng angin keras angen timur, barat angen jauq. Dateng angin angen barat, dait, dait angen jauq. Dateng angin angen dait, lauq, lauq angen jauq. Kedua ketiang. Selame ndeqman besauran isiq bije jarine saq utang nike, Bapak. Niki beratne saq utang nyawa disiksa oleh Allah, ndak diberitahu dan ditebeng ayat jok surganya Allah, jok tempat-tempatnya ditaruh, maka jasad di leq kubur nike kene, "Haza jazau man kafara bi maulahu." Ni balesan bini. Saq lueq lalo utang leq dunie, saq lueq lalo lakaq meq leq dunie. Ni, ye ni, balesan meq turun pantok siq malaikat ni. Tame 70 hasta ke dalem, suit malik malaikat. Piran jari saur utang ie tejerat lader. Karena kita kan raja silat, jadi kan malaikat. Ya Allah. Ya, ya, itu lihat tadi, ya, wah, perintah tadi, ya. Asik. Nah. Lainan yang takut dalam pikiran tu selaq. Takut dalam ni tu selaq ini, ini tangan tu lainangan. Araq ulah galak ini, lainangan, datangan tu. Kan molah laguq lamun utang ni, jambe bian ni jebuk bapak-bapak. Dan hari kiamat nanti juga keluar, keluar dengan saq ngial di bere saur utang tunu, tunu tao rasene. Ye, tao, tao idapne. Nike dengan saq berutang-utang niki, Masya Allah. Mudah-mudahanlah tiang para pelungguh pelinggih dibebaskan oleh Allah dari hutang tersebut. Adeq ndaq bae tebawaq utang ke liang kubur. Ye pun sedekahan bae juluq. Ndeqman tehibahan, ndeqman puas saq utang nike. Lamun tehibahan, maka Orang yang menanggung hibah itulah yang menjadi bebankan di atas dunia niki. Ye saq berutang, hibahan utangnya, maka berhentilah dia bertanggung jawab di hadapan Allah di alam kuburnya. Demikianlah, mudah-mudahanlah bapak-bapak tiang pelungguh pelinggih akan bebas dari utang. Apakah kita berutang kepada Allah, apakah kita berutang sama manusia, mudah-mudahan kita dibebaskan oleh Allah dari utang tersebut. Nggih, araq sejuke angkasa arane leq anu, perukunan nike sese bace doa nike seuran utangne. Araq dengan doa-doa nike. Barang siapa membaca doa ini, maka kesauran sudah utangnya. Wah, ndak akan bisa nike, bapak-bapak. Dia nini nike. Nggih. Jadi seuran utang ke situ. Dia ndak araq dengan ngono sih, wah, baca doa senyum utang. Enggak berutang malu. Tawah niki ya. Nggih. Kemudian ya, tutangan di girang nagih-nagih. Nggih, araq perawat tangan dulu. Lain nyinggat. Maka sendiri lalu ya kasah manusia ni, suruh maulana. Baitan di umi wat tanah de iya. Setiap bait 500 rekeng pas. Kepeng wat lain 15 juta rupiah lain masih. Zaman corona dia kena rupiah. Mangkin iya kena rekeng. Sekali dengan anu, tekan lagi 15 juta, 500 ribu lebih dong. Gelis bebas dia. Ni lamun ketua mana pang kepeng doang. Keti, malik malik nyingkat 20 juta sih. Tumben yang tegas ni. Pak, ndak ada uang yang saya mau singgah sekarang. Kalau dia nangis langsung. Ndak ada, Pak. Mohon maaf saja. Kepeng iwah. Menjadi biasa, ndeq beng, ndeq kena umi. Ni kan bukti ni kepeng doang lain. Puluhan tahun ni, ni. Nanti dengan bersuntik penoq, apa bilang jelo, bilang kelemaq, nanti anu kelin bae satu-satu sejelo pire ni selesai. Kemudian dengan ipoh. Jangan ni kerja ipoh. Alhamdulillah. Wa syukurillah, lalu mangkin ye yang suruh maulana tadahan ni. Engkah ada tidak minggu ke maulana pada apa ye. Jadi anu ni ke anu buat, pegang lah 500 ribu sih. Sian si, nah, kebaikan waktu ke dengan udah selesai, kena ini, anu. Bu, sang sadar, lagi miling terus. Setiap lalu mati, anu, telepon. Bu, oat nike, oat diabet nike. Nggih, ye doang ini, umine, sekedar ye tes jantuan jaman di nemansa. Nah, biar ye karang nebakat iman, ye karang nebakat, nah, ini di rumah saq ngombe. Ilai taun pire jok Mekah niki, ye langan kene di Mekah, kene baju inem barang saq manis-manis nike, Sprite, Coca-Cola, inem dait nike, bakat uli-uli nunggu maraq nike, jari, alhamdulillah, sekedar dijantukan, sehingga nike ye begaq manjurne perawat nike side, sampai dengan Aceh tiang beli dia. Wah, ye jarang putih batu taoq nike. Araq dokter jaq tepeleng lain. Pade dokter ni ye kan perawat jamaq, laguq taoqne. Anu, napi regine ratusan dirine, kesepan dirine, sehingga ndak jadi dipotong kakinya. Selamatlah ie. Nah, udah ikelah. Udah. Niki leq anu leq Ampat. Ampat tu asalne dengan niki, dengan Kanjar asalne. Jadi saya apa namanya? Pak Muhtar. Pak Muhtar. Tumben yang keras selalu dengan waktu niki. Ketik balene jaq sita si bangun. Suruh dia bangun sita balene Pak Muhtar. Nara kepenya pusing akan dia. Jamaq-jamaq dia akan. Nah, nikilah silaq sai saq pade berhajat, jok derike silaq bae. Pade niki leq Ampat Tuan Guru Maki, Tuan Guru Ilham nike taoqne. Leq anu nike. Dikan leq puskesmas nike taoqne praktik, ie taoqne betugas. Kemalem Nah, inilah silaq dengan tim, dengan pokok dengan luar daerah, duit keluar ketika waktu dia ketuk piran dengan ya pihak Acehan dengan Aceh. Ngirim bon ketika kepeng terus pianan kiriman buat ini ketika. Alhamdulillah, sebagian di antara ini residuan perawat iya. Nah, araq doang nah, kita manusia berarti. Nah, ketika niki Pak jam 7, nas maaf, karing pire jelo jari nyemak naik tanggal 27. Laun ka laun jari laun tanggal 27, terus tanggal 28. Sangat tanggal pire ngaji Bapak itu tanggal 28 apa 29? 29, saya cukup puasa dengan mangkin. Jadi mudah-mudahan lah. Cuma dengan pengumuman kan dia dan Menteri Agama semangkin Imam Besar Masjid Istiqlal nike yang jadi menteri malam niki kan yang jadi imam besar deh. Masjid nike belian kepeng tiang duian ya kepeng nike tegas Pak Prabowo nike. Menteri-menteri kan paling duit. Korupsi mangkin menteri anu, menteri PLN nike. Menteri apa nike? Minyak nike. Iya, paling Pertamina nike paling duit. Korupsinya sampai sekian triliun. Masya Allah. Mangkin ada buka si Pak Harto lalu batur pegawe nyebar doang, ngarang doang mangkin. Selaput korting, selaput korting, selaput korting. Doang tepangkas, tepangkas, selaput tepangkas. Gajinya tepangkas, tepangkas dengan ngantor Bali doang mangkin. Nah, nikilah napi jaga maksud dan tujuannya Pak Prabowo nike desa. Lamun angkatan bersenjata jadi nak kurangin ya. Dia romboknya yang gajinya. Entah nara DPR studi banding, studi banding. Mangkin lalu rehlah, rehlah, lalu kunjungan, kunjungan di nara di nebeng. Biar kita bicara doang niki. Memang benar doang niki, tapi bahasa niki. Nah, dari kesilah tiang baru pelungguh pelinggih, silaq idup jadi dengan ngaji wah niki. Silaq idup doa dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammadin bil arwah, wa salli ala jasadi sayyidina Muhammadin bil ajsad, wa salli ala qabri sayyidina Muhammadin bil qubur. Allahumma balligh ruha sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minna tahiyatan wa salama. Allahumma antas salam, minkas salam, ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam, adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw fi'lin wa niyyatin wa i'tiqad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma nawwir qabrahum bi nurir rahmati war ridwan. Allahumma subb ala qabrihim sabibar rahmati war ridwan. Wa mun alaihim bi jazilil afwi wal karamati wal ghufran. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. Sallallahu.